Taranipan shuba Lok Sabha Meekhal gi ahanba phase ki oina Thangmeiband Meisnam Leikai gi Khunthok-hanbi Upper Primary School da hangliba Upper Primary School Northern Wing polling station number 9/12 ta Meekhal asigi independent Meerep RK Somendro ngasi ayuk Pung 8:09 taba Adwaida vote Thadakhre. Khunthok-hanbi Upper Primary School da hangliba 9/12 Khunthok-hanbi Upper Primary School Northern Wing amasung 9/13 Khunthok-hanbi Upper Primary School Southern Wing haina polling station ani thongna khaidokuna ayuk pung 8 tagi vote thadanakhi. Polling station asida nupa voter chaniga kunthra taruk amadi nupi voter chaniga hubutara taret puna voter chamanga ga tarahumdoi na vote thadanagane. Hauzik faupi goina mafam asida ingna chikna miyamna vote thadanari pamdaba thodok sing thokana ba security force singna akan mesexin thorang laukhatli. Okay, now we will see Thangmeiband Meisnam Leikai Khunthok-hanbi Upper Primary School. The name Hari Bapam Masida 9/12 Khunthok-hanbi Upper Primary School Northern Wing amasung 9/13 Khunthok-hanbi Upper Primary School Southern Wing haina polling station ani thungna khaidokuna yamna vote thadanari. Hari Bapam Masida apunba voter chamanga ga tarahumdoi na vote thadagani aduga nupa masing na chani ga kunsa taruni aduga nupi voter masing na chani ga hubutara tareni. Bapam Masida yamna ingchingna santi leina vote hadabagi mami chauna dari pamdaba thodok sing thoktanaba security force singna akan section phawang lokhatagi mami su uri makom asigi 9/12 Khunthok-hanbi Upper Primary School Northern Wing da hauze ahanba tangkati oina pangthokliba taranipan shuba Lok Sabha Meekhal da Inner Manipuri Parliamentary Constituency da independent Meerep oina chongthokliba RK Somendro serial number 5 masamak pung 8:09 chatba Adwaida vote Thadakhre. Hauze RK Somendro na miyamna kari wafam phongdoklammi haibadu miyamna bidekat. Oina tobu so isno adi high report che election habisna man bogi tungi future che decide to do ni na aduga ma puru mangna so apa kenta thada view okan puna khala thada view election da irang to bigeno election ke festival nate ahoi lebak achumba ma ke pu ke cho ko tongcha pibi ni si ko tongcha ba je ko mangang bum che na ahoi ko thada ba thuklai ba singja dai ba isu sna base ro ka thada ba thukpani hana khanbi bra adu da chen ha godi leba isu ji da base to thada ga jabne adu ho laiba isu usabada apai praja kha loinamate mosun kha dikha charang na bajui bai adu tawinjaning de adi ai yum da thokte ai sara thokte na khanbi mota ai yum da kan tholka dege khanbi mot amo khanba matam yore ai tari ko tamgam de kam kana thokka ne abuna bujiti tungi khalaga icha singi tungi nai khalaga hana ke election da am responsible citizen amoina bai botha da ne na